Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Dan gua udah denger RT kemarin dibawa ke polsek sama Kang Deddy. Lah, kagak tahu gua beritanya. Tapi bagus dia kalau begitu. Mau kemana lu berdua? Kayak sontol dan buang lu. Kakak. Mau kemana kek? Udah gede ini bu. Gede dari mana lu? Badan kayak kurcaci aja beli agu. Kakak. Para lumang, mana body shaming? Ya emang kau, ntar juga kena ajab dia. Emang gua Fir'aun, kena ajab. Iya mang, lu udah tahu belum kalau RT Parno sama Lurah masuk penjara setahun? Lah, bagus Meng. Emang itu yang gua harap-harap. Emang kagak senang lu kalau dia di penjara? Lah, senang Mang. Tapi masalahnya siapa yang gantiin posisi RT Parno jadi RT sementara Mang? Lah, ngapa jadi lu yang mikirin? Ntar juga ada yang ditunjuk dari desa. Desa lagi kusut Mang, gara-gara lurahnya ketahuan korupsi dana desa. Pantes jalanan depan kagak dicor-cor. Ternyata dimakan duitnya sama lurah. Sial dangkalan bedah jadi manusia. Kalau kata gua, kalau udah kaya jangan segala duit rakyat apa dicolong-colongin. Gua sumpahin apa di penjara dipukulin maling. Ya ilah, namanya manusia memang kagak ada yang cukup. Jangankan dia, lu juga bisa korupsi Mang kalau ngeliat duit miliaran. Bener Uk, tampang-tampang kayak Golden mah ngeliat duit udah hilap. Itu baru duit, belum godaan cewek. Udah pasti kawin lagi. Kakak. Iseh, lagi ngatain gua. Lu juga sama aja meded. Tapi kira-kira kalau di antara lu berdua ada yang mau kagak jadi RT Mang? Lah, gua mah mau-mau aja Meng. Sama, gua juga mau. Tapi kan kudu ada mandat dulu Meng. Gua sih kagak yakin sama lu berdua. Ntar kalau gua dapet bansos, minta jatah mulu lagi kayak RT Parno. Iyalah, uang capek Uk. Lah, uang capek kalau minta seorang gocap dikali 250 kakak. Buset, 12.500.000 buat lu doang Mang. Mata lu, masa buat gua doang? Orang pecah lah sama RW. Wah, coba itu Mang. Hihi. Udah kagak kena dah kalau lu jadi RT. Mendingan Mang Milan kemana-mana dah. Biar kata budak juga, tapi hatinya tulus, kagak macem-macem. Bener Mang, setuju saya Mang. Kalau Milan jadi RT, mau lu bikin KTP jadi surat kematian? Kakak. Kakak. Bikin kakak jadi akte. Kakak. Mang, makanya Mang, pakai otak kalau ngomong sama orang yang kurang dengar. Jangan dari emosi sama suara gede doang. Buset, songong buat lah, kita dikatain kagak punya otak. Lihat terus pakai apaan Meng, biar Mang Milan langsung denger. Pakai pulpen lah, kalau kagak pakai HP ditulis. Iya. Kalau dia kagak denger, berarti dia harus baca ya Meng. Iyalah, udah, pokoknya gue dukung Mang Milan, titik. Ayo Mang, kita ngopi di Pomari Mang. Lah kuy. Merah di sono, emang yang nyoblos lu doang wo. Udah pasti gue yang menang. Ilok Milan yang budak jadi RT. Lah, masa lu yang budak jadi RT? Gue lah yang cocok. Cocok. Muka lu kayak teletok. Ada juga gue yang pantes. Masa lu yang rambutnya megar kayak singa. Kakak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, ada apa mana Ji? Wah, kebetulan ada di rumah. Anak muda yang lain pada kemana, Ing? Kagak tahu deh, Wan. Tapi biasanya sih lagi pada ngopi di warung Pak Marni. Emang ada apaan, Wan? Jadi begini, Ing. Ini terkait RT Parno yang ditangkap gara-gara kasus penipuan hewan kurban kemarin. Jadi aneh selaku ketua Karang Taruna pengen ngadain pemilihan ketua RT baru, Ing. Tapi aneh belum tahu nih kandidat yang bagus apa. Nah, menurut ente siapa kira-kira? Waduh, siapa ya? Bingung saya, Wan Haji. Nah, kalau menurut ente, Golden sama Tolai bisa kagak jadi RT? Bisa-bisa aja sih, tapi takutnya berantem doang dia. Kalau salah satu ada yang kalah. Wan Haji kan tahu kalau dia kayak biji berduaan mulu kalau ada apa-apa. Masa gara-gara jabatan RT dia jadi berantem? Iya juga ya. Nah kalau si Milan gimana menurut ente? Boleh-boleh aja sih. Tapi gitu Wan Haji, minusnya kuping doang kurang denger. Tapi kalau soal hati mah bener banget ya Wan Haji, tulus, ikhlas. Soal minusnya mah gampang eng, tinggal didandanin aja dikit. Yang penting hatinya baik sama tulus. Nah kira-kira buat lawannya siapa ing? Wah, ada Wan Haji. Ada gerangan apa ini Wan Haji? Ente wer, ini aneh lagi ngebahas soal penggantinya RT Parno sama Toing. Kira-kira ente mau nggak jadi RT wer? Buset, jangan saya Wan Haji. Toing aja Toing Wan Haji. Lah, apa jadi gua? Nah, bagaimana kalau nyalu aja wer? Kita calonin jadi RT. Lah, emang Wadon boleh jadi RT Wan Haji? Boleh-boleh aja wer. Yang penting mah bener, kagak macem-macem. Nah, tapi jangan ah. Ntar nge-lab TikTok mulu lagi di desa. Ada warga bikin KTP, nge-lab. Ada imunisasi, nge-lab. Par gue dah kalau ada bansos. Jangan deh, jangan. Ente kadang-kadang ente. Nah, terus kira-kira siapa menurut ente wer yang cocok buat pengganti RT Parno? Siapa ya? Mang Goden orangnya so pinter, tapi aslinya geblek. Mang Toleh diam-diam menghanyutkan. Yang ada nilpulu lagi. Nah, Mang Milan aja Wan Haji. Bagus dia kalau jadi RT. Orangnya aktif, setia sama bini. Udah cocok caranya. Ya, tapi begitu dah. Rada pegel mulut kalau ngomong sama dia. Kek. Jadi nggak ada kandidat lain nih, Milan doang. Kalau Boim sama Maung gimana? Cocok agak? Ya kagak ada kagak. Yang ada duit bansos dipasangin togel semuanya sama dia Wan Haji. Waduh. Ya udah dah kalau begitu. Aneh ke desa dulu ya ngurus masalah ini, oke? Assalamualaikum. Iya Wan Haji. Waalaikumsalam. Menurut lu bagaimana wer? Kalau Mang Milan jadi RT kita? Kalau gue sih yes. Yang penting hatinya dulu bersih. Kalau hatinya udah bersih juga kupingnya ngikut bersih. Kek. Bibir lu gede. Marni. Ngapa, Pak? Akhirnya Parno ditangkap juga, Mar. Parno? RT Parno, Pak? Lah iya itu, musuh bebuyutan gua. Kalau apa-apa duit mulu duit. Lah, ditangkap ngapa dia, Pak? Lah, lo kagak tahu emang duit kurban dikorupsi sama dia. Buset, serius, Pak? Mampus lo Parno, kena juga kan lo batunya. Lah, tapi kalau dia ditangkap, kita kagak punya RT dong, Pak. Udah ntar, gue ngajuin jadi RT. Mau kagak lu dukung gua? Lah, mau-mau aja, Pak. Tapi emang ada RT perempuan, Pak? Ada udah caranya. Apaan sih kagak bisa di dunia ini selagi duit banyak. Hehehe. Iya juga sih. Yaudah, mari dukung Poleha dah. Kalau emang mau nyalonin jadi RT. Lah, harus Mar. Pokoknya kalau gue jadi RT, gue adain program lip TikTok serbaguna se-RT. Lip TikTok serbaguna? Maksudnya bagaimana, Pak? Ah, norak lu Marni. Lip TikTok serbaguna itu salah satu program unggulan gua, Mar. Biar warga kita bisa gulung koin sama gift. Kan lumayan buat nambah-nambahin penghasilan, iya enggak? Pokoknya kalau nggak ada beras, lipe solusinya. Buset, RT zaman now ini mah. Yaudah, gue jadi tim sukses lu deh, Pok. Nah, begitu dong. Pokoknya kalau gue bener-bener kepilih jadi RT, semua warga gue beliin HP iPhone 11 X Inter buat lip. Pokoknya gue dukung deh. Ya udah ntar lu sebarin beritanya ya. Gue mau lanjut masak lagi. Siap, mbakku. Apa benar Anda melakukan tindak korupsi dan hewan kurban? Loh, itu fitnah, Pak. Saya hanya ingin membantu warga saya supaya bisa menikmati daging kurban. Bukan begitu, Pak Lurah? Iya benar, Pak. Kita sebagai pemimpin kampung sensasional gak mungkin korupsi, Pak. Soalnya ada warga yang mengadukan kalau dana kurban tidak dibelikan hewan kurban. Loh, buktinya di rumah saya ada 7 ekor kambing sama 1 ekor sapi. Pasti yang ngadu orang yang benci sama kepemimpinan saya yang tulus dan ikhlas. Benar itu, Pak. Soalnya banyak yang benci sama kita. Kalau banyak yang benci, berarti kepemimpinan Bapak kagak benar dong. Justru karena kerja kita jujur, ikhlas, jadi banyak yang benci, Pak. Iya kan, Pak Lurah? Benar sekali itu, Pak RT. Ini Pak, tadi saya beli amplop kelebihan. Siapa tahu Bapak mau. Lumayan buat kondangan. Apa ini? Kamu pikir saya bisa disogok dengan uang? Maaf Pak. Berapa isinya? 1 juta Pak. Bener-bener kamu ya. Sama saja kamu merendahkan saya. Maaf Pak. Beraninya kamu ngasih 1 juta. Tambahin cepat. Baik Pak. Akhirnya bebas juga kita Teh. Selagi hukum bisa dibeli dengan uang, kita para koruptor masih bebas berkeliaran. Hahaha, hahaha, hahaha. Lu kok nggak bilang-bilang gua kalau korupsi dana kurban? Ya tadinya saya mau bilang ke Pak Kades, tapi keburu ketangkep. Ya udah sini bagi gua. Ya udah habis duitnya. Lagian cuma korupsi kecil-kecilan kok. Besok-besok kalau ada proyek bilang-bilang Teh ke gua. Oh, ke siapa Kades? Ya udah yuk kita pulang.